on recommence. C'est fou l'importance que vous accordez à l'apparence. Est-ce qu'il y a des blondes dans la salle? Assumez-vous! Halte à la blondophobie! Halte aux idées reçues sur les blondes! Non, les blondes ne pensent pas qu'au sexe! Ainsi, moi, quand je m'abandonne dans les bras d'un homme, il m'arrive de penser à mon travail. Forcément, je suis appuyée sur la photocopieuse. Oui, j'ai couché pour réussir et j'en suis fière. Il y en a qui couchent et qui ne réussissent pas. Et d'autres qui ne réussissent même pas à coucher. Mais mon succès auprès des hommes, c'est pas seulement une question de couleur de cheveux, c'est parce que j'ai la blonde attitude. Pour avoir la blonde attitude, il y a 5 points fondamentaux à respecter. 1, on met ses attributs en avant. Un 85B valorisé vaut mieux qu'un 100F mal assumé. 2, on écarquille les yeux, on en trouve légèrement la bouche. 3, l'admiration dans le regard. Ainsi, quand un homme m'explique quelque chose, même si c'est le menu du restaurant, je fais « Ouais, ouais, je comprends. C'est fou. Tout est tellement clair avec toi. » Pour vous entraîner, vous aussi, à avoir la blonde attitude, répétez après moi. Je t'écouterai parler pendant des heures. Je regrette, mais parmi vous se cachent des blondasses. Une blondasse, c'est une blonde qui manque cruellement de subtilité. Il faut être très intelligente pour faire croire qu'on n'est pas maligne. Ce n'est pas parce que mon décolleté est plein que ma tête est vide, hein? Oui, mes seins sont refaits, mais mon cerveau est d'origine. Regardez Hillary Clinton, c'est une blonde qui n'a pas su cacher son intelligence. Du coup, son mari l'a trompée avec une brune qui avait la blonde attitude. 4, votre prénom doit faire rêver. Je vous conseille une terminaison en A comme Pamela, Loana, Madonna ou moi-même. Chantalia. Ou une terminaison on comme Cameron. Ainsi, si vous êtes née Françoise, faites-vous appeler Francesca. Et non Francescon. 5, la danse. Avec la blonde attitude, on danse comme ça. Tout est suggéré, rien n'est imposé. Une blonde qui manque de subtilité dansera comme ça. Mais le pire de tout, c'est ça. Une ex-brune qui n'assume pas sa nouvelle blondeur. Enfin 6, l'humour. Ainsi, quand on me raconte une blague de blonde, même si je la connais, je fais... Heureusement, mon mascara est waterproof. Une blonde qui manque de subtilité fera... Je la connais. Moi-même, pour prouver l'étendue de mon humour, je n'hésite pas à raconter des blagues de blondes. Ainsi, savez-vous pourquoi les hommes aiment les blagues de blondes? Parce qu'ils les comprennent.